Lakhakri Troxy Socheng Thanta constituency ke parlu Bibia Kro Ronglong kedam tang preni phai krener kebani ASDC CPIML APHLC Racharya Songpen kadu kave bang pharo isi so se araratum BJP Racharya Songlong kachepa ogduna mai patupon Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangte bok ong rong surong bot araratum aning ka phir pharpen Racharya Songlong ihin dunru rapor nangle bom tanglo Lasonsi kidam tang preni phai krener kebarni Socheng Thanta constituency Rongmongve Bibia Kro rongalong BJP asong hin pen chipatir piponsi kachingbe duna mai padupon Bangso amai long sorkar pen lamdon ka chitok heliki ora song trokatuma phan karcho amai padupon Bangso phi song trok helikamat ke ora song ang bong pen Racharya songlong nang kachingbe dun dilang atum sedame BJP songlong chingbe dun lo Lapen non MSC kiliga hut BJP asong aphan pahai pon detlu pulote rada phan towar dolong setame semar pon thitpo pusi MLA Darsing Rong hang pen ninji pon Tipini amai long make la hanlo je ni lita me chichak lo lut MLA sab de dak song wea war hanlo pene na kedam ke bang la bangso towar ye koi la bangso pena ke siksak tu la sini li na non ke bang ji nilitam tingkan pho ang bongke ye koi ne MLA konsensi arlo Socheng Thanta la pen kon kan the misi konsensi aphan si ni li towar dolong amukha tame keongdum bang so akam ke claim moni ban si pinia me la model lam chak so teng si none bang yari tang ni claim pon bek ji pusi ni li nang tum media pen li kado wera from pachining Social media long kapaklang pon nilitung PDC ke asong claim bang do anamatle nilitung BJP asong long nangkidun et lapukali Nangkidun de tung tadu pusi abarim PDC ke amai pu song bijiring tipen ninje pon Lason social media nong du engke la ke ni tum ke dars ke du mati ni tum pra 1400 bisi da du la si kap du ve ke dar ke nang du jab ji ni to long du jab ji the to ke dar ke nani da nani si du kapri ka song tu ne ya la tum si hala prang la ni to ala non kapre BJP long na dun ke dar su phan phun lo po ini ne chingki po stamit na ke la bang ke recording bidet engka la bang chini ne po chingki dun po engka hot peng ke bong sai la son da do he la ke ni ke bosom lo ku ji ka do be la ke inut bahani amunit do he son inut bahani amunit do itu mangbong kapacit tonti pham division ke ban ni pham ni tong bo chilang selet ji pham la hai do he rat phanda pamang ni pham manni tum si kai use bo la tum phak ni manni party kalte manni munit tum si la tum phan kai use bo ni munit la si social media long chita ta mi la ke rap tum phan ni tum non khan bom Dolamara pen Arjison Rophar Karbi Anglong live